Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Skowtu Afersi kon nanga wan nyun programa, wan nyun proyekti leki fa yu wani kari en. Disi na fu leri sma drinkdresi, wakti siki, fu sorgu taki ograti du no teki den. Fu namku a ai e fadon tapu yonguwan, bigisma nanga kompania fu gi den ala info san den kan noso mus du te sani no sori bun, te ograti du luku de a tapu a luru. Den koniman fu granlanti nanga den koniman fu den wrokoman bontu luku doro moro nanga moro krosbei wan lusu te wi e taki abra den stroomoni di kren. Owktu wan miti makandra ben de fu wan delegasia fu granlanti ondro tiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga a bondru fu wrokoman bontu fu taki abra fa fu seti a moni fu wrokoman wan fasi taki den kan bai moro sani. A ministeria fu ROM, Setkondre nanga Milieu sobun makandra nanga a ministeria fu OW bigin nanga wan programa fu sorgu taki watra no kisi okasi fu broko pernasi na Weg naar Zee. A marki fu a proyekti disi na leki san un taki kba fu watra no kisi okasi fu kon, ma owktu fu sorgu taki den mangrovebon di lasi e kon baka, ma owktu fu luku wan fasi fu prani nyunwan fu kibri unu kontrari a watra. Disi den wani du nanga ala sortu nyunnyun sani di feni fu wroko nanga. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.